Babak sikula SD, SMP, SMA, tamong puasa nyoe pri panyang nyang ka glah lé SMP jih ka lulus, glah lé SMA jih ka lulus, glah 6 SD jih ka lulus. Aneuk miet nyang lulus nyan tugaih geutanyoe tausahakan, taupayakan beuberhasil sapa keunoe u dayah deungon seukuat teunaga geutanyoe. Jadi maka dalam hal nyan peureulée keudewasaan, sipeue harapan lôn tuan. Bék le neuseumeugah, kareuna ngon le neuseumeugah le sulet. Neupeubuet peue nyang jeuet neupeubuet, baik neuseumeubeuet, neupeuulang aneuk miet, neupeubeuet aneuk miet, neupeuulang aneuk miet, peue nyang jeuet neupeubuet. Nyang tujuan watée neupeubuet nyan, neuniet neumeurunoe, kon neuniet neupeurunoe, supaya na berhasil neuh, na jeuet keu buet neuh singoh watée tuha neuh. Tapi meunyoe neuniet neupeurunoe, kon han berhasil, kan hana pernah neumeurunoe kiban cara neupeurunoe.